selebrasaun aniversáriu Institute of Business, IOB, ba dala 21 tinan ne'e, ho tema Promove Talentu no Abilidade Estudante nian liuhusi Atividade Kurrikulár. Serimónia aniversáriu IOB ne'e hala'o iha salaun IOB Fomento Dili, segunda-feira, loron 21 fulan Agostu tinan 2023. Reitór IOB Pedro Ximenes hateten, IOB halo ona idade 21, ne'ebé iha obrigasaun no responsabilidade hodi kontribui ba nasaun no ba povu. Ohin ita selebra ita-nia aniversáriu IOB ba dala 21. Problema. Tinan 21 anos ne'e la'ós ona idade ki'ik, idade boot, hanesan ema boot, ita iha ona obrigasaun para sai ema ne'ebé mak responsavel, ema ne'ebé mak atu bele kontribui ba nasaun, ba ita-nia rain, ba ita-nia povu, ba ita-nia instituisaun ida-ne'e, no mós ba ita-nia maluk sira. Ne'e obrigasaun ne'ebé mak mai ho idade, hanesan ne'e mós ho ita-nia instituisaun ida-ne'e. Ne'ebé hakarak hato'o parabéns ba iha estrutura reitoradu IOB tomak, dosente, estudante sira, no ha'u la haluha mós alumni sira. Keta balu iha ne'e, alumni iha ne'e karik bele hi'it liman. Alumni balu iha ne'e, bele hi'it liman. Ita-nia alumni sira balu iha ne'e. I sira mai husi dook, i mai hakarak hamutuk ho ita atu selebra ita-nia aniversáriu. Ita basa liman ba sira, ya. Obrigadu, ita-boot sira mai. Agradese mós ba esforsu tomak ne'ebé mak ita-nia Senadu Estudantil sira, hamutuk ho Servisu Reitór três, estrutura reitoradu sira halo durante semana, kuaze fulan, ita-nia atividade ba iha temátiku ohin, no mós atividade ohin ba ita-nia komemorasaun ita-nia aniversáriu. Hein katak aniversáriu ne'e bele hametin liu. Hametin liu ita. La'ós de'it em termos de ita hanesan organizasaun, maibé fó benefísiu ba ita-boot sira nu'udar estudante. Tanba klamar husi IOB ne'e la'ós ema seluk, mas imi mak klamar IOB nian. Ita-boot sira, ya. Kuandu ita-boot sira sente benefísiu husi IOB, ami mós sente kontente. Maibé kuandu ita-boot sira sente seidauk benefísiu husi IOB, entaun iha buat ruma ne'ebé mak ita hamutuk halo ne'e seidauk loos. Ya? Ne'ebé hakarak kongratula, kongratulasaun prinsipál ne'e la'ós ba reitoradu sira, maibé ba imi estudante sira, ba ita hotu alumni sira. Ne'e mak ita mak IOB. Reportajen Olívio Silva, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.